Thalang. Nang kerem chekrong ritha. Are, nang ke suri suri amang si keheman mati di. Tangte la inutvet ajoine pen nang suri suri amang sob chepavir-et poma. Nang keheman amang son suri kedo, nang kepapleng nangji ke dolang. Nang la inut ajoine along chepavirdun-et poma. No. Are non akai, non apor, komat amonit si inut abangphu, inut abangpi pen aning chedok, aning chingsam kache-en long ke dolo, nangli thekdun long ma? Ave, anuttin ta kachethengne kachekak saide. Lasi nang mathanon he. Apor do ajat ta amethang methang si nang chelarji, amethang methang si nang cheprekji. Lasi nang hala aphan son suri alam than tahai ko. Sita nangphan jongsi hala bangso amonit arjuje nanglam pulo tangte nang thangta ale ave. Lapen nang than pachinidun ar sitame ale ave. Karju thek abang pu tangte nang ethe alam kaningje ta arju thekpo. Lasi karju thekthe abang aphan ke nang jong hele chothan ta ale ave. Are bang anut kaprek pen aning chehang, mate bang anut kaprek pen jongsi dolo tangte padonang. You leave it. Lapen nang ke nang ning si karong nangpo. Because nang life along nang isi akejok van ason longlo pusi chematha nangpo. Pilo, nang relationship dobom ahut ko-anlo ning karong kedo. Nang masap ta ning karong ave. La ne 100% nang chini. Lasi nang halabangso abangphu abangpi jongsi anut kaprek pen dolo tangte nang aphi chodun ta le avelo ke. Kemesen kali. Lasi nang inutvet kali laso pirthe along. Anuttin ta labangso angdeng chetong. Lapen anuttin ta labangso a-problem anuttin along ta do. Lake nangdet kali, nedet kali. Lasi life along ke anuttin along ta problem do. Nang pilo halaso ajoine pen nang pran chipidet poma, mate nang kai aphan nang chepahingno dak poma. Lapuson kematha ke chokche. Athe langdam tha he. Nang thengno pini jongsi halabangso arloso mate abangso apinso attitude nang chepaklang pen nangphan nang respond pe, nang ki-arje, nangphan respect ave tangte, nang jong hele alangphan akengri chordom sitame ale ave. Lapen akengri kechordom mate kachiningri, kachiningri pen akanghon aning kangsam ke nangne ning aklong pen, ning arlo pen, nang kebar mate ning kangsam pen kachipi akanghon, hala henlo akemenai. Kachohang kachiningri akanghon ke nangne. Lasi pini arni nang thengno jongsi halabangso monit la-an attitude chepaklang pulo tangte, nang ta thi akali kadi, lapen nang ta thilot kali. Lasi nang ta non ephrang kevangji along nang ta pine eson cheman un, lapen nang ta pine eson klem thek. Labangso apirthe along ke kachingbai saide ajat ason ta. Ajat ason ta competition, you know, ajat ason ta competition saide. Life ke race. Lasi pini nang thengno attitude nang chepaklangpik pusitame pachepaklang nang, nang mathadunnon, pini ke nang arni lo, pini ke nang kopai lo. Sita nang along ta mo arnisi lapuson apor nangleji, lapuson arni nangleji. Nang konat ma kedam, monit atum nangphi nangdun pen, monit atum aphan nangphan nangchiniji, alang methang methang nangphan nangchepachiniji. Lapuson a-attitude chibinon nang ta.